Tsw tsw me es ho, hlab no ces noj ces nqaij qab nqaij me es xwb tsis qab nqaij nyuj. Hnub no kuv txiv lawv muab tus nyuj no coj los tua hu av kub ploog thiab ua kev zoo siab rau tais puab uas yog kuv tus niam hluas nyob nraum Thaib teb, nws tus me tub ua kev zoo siab rau nws no na. Es kuv txiv lawv muab tus nyuj no coj los ua kev zoo siab rau kuv tus niam hluas tus tub thiab kuv tus niam hluas thiab os. Tus nyuj no kuj loj tsawv thiab. Kuv tus niam hluas thiab kuv tus niam hluas tus me tub nkawd nyob nraum Thaib teb na. Es nkawd tuaj saib kuv txiv os. Es kuv txiv muab tus nyuj no ua kev zoo siab rau me tub av kub no na. Loj loj hauv tsev ho ne. Tej tsis tau tsis tau keej ces muab nplawv npluav tau npua teb ces ntais tiag kho ces coj mus ntas ces. Kuv cov me nyuam, kuv los txog yawm txiv lawm, kuv kuj los pom yawm txiv lawv noj qab nyob zoo thiab na. Hais dab laug, nyob zoo os, ntev kawg li mam ntsib koj. Laus laus, nej twb laus, peb ces puv laj lab ntse. Tsis, no yog kuv dab laug na. Nws yog kuv tus dab laug ntag sawm. Los tau ces hab tib los xyuas koj txiv thiab xyuas kuv lawm. Tsis tshuav koj thiab tshuav ib thiaj li los mas. Peb xeem xav tuaj tim nej kawg tab sis peb ua tas peb tswv yim lawm. Mus xam phaj plaub tsib zaug ces poob koj txiv thiaj xam tau tuaj ib zaug os. Yog ua kuv xam phaj tau ces kuv twb nrog nej nyob li os. Yog nyob ib pliag mam li sib tham, nyob ib ntsis mam sib ntsib. Ib pliag los xyuas kuv. Hnub no yog tsis tau los los tag kis yog yuav los xyuas es kuv mam li pais tsev. Tej zaum ib hnub ob hnub saum toj no xwb pais. Rau qhov phauj Maim tsis muaj sij hawm thiab phauj Phuab tus tub los nws yuav rov qab mus xeem ntawv no ces nyob tsis laib thiab, tej zaum nyob ib hnub ob hnub saum toj no xwb ces pais mam dhia dhia los saib nyob cov muam. Lwm zaus los ces thaum los ces peb mam tuaj tos nej xwb thiaj tsis poob kawg nyiaj txiag. Muab rau luag ces teb chaws no tej tus ces khuj khuj nej cov Hmoob Meskas noj li. Hais tias yog mas, yeej yog li ntawd mas dab laug. Twb muaj peb muaj tsheb hu os. Kuv hais tus neeg mas nyob deb tab sis lub xov tooj no nyob ntawm pob ntseg ne. Nws ib txwm hlub hlub kuv ne yom. Ua ntawd mas dab laug. Puas yog tau los tom no? Nrad ne. No. Ces kuj hu dab neeb, hu dab neeb tuaj ka, hu dab neeb tuaj xwb ncaj no xwb ka, mus pem xwb. Muab xov tooj los. Es koj twb tias xaiv mus ne. Koj twb tias koj tsis xaiv nyab mus ne. Xaiv hu dab neeb cas lawm. Kuv tus tub. Koj hu xaiv, tus tub yau no tsis tau tus. Los txog ntawd lawm, txog ntawd koj hais kuv coj tsis tau peb mam pais txog dab. Muab xav txog mas txaj muag kawg. Dhau. Tias hu dab neeb tuaj, koj nrog phauj Maim. Nplooj tsawb, nplooj tsawb nyob ntawd me tub. Cov nqa cov nplooj tsawb ntawd pais. Muab cov nplooj tsawb ntawm ko taw tsis txaus ces txiav cov tod. Muab cov ko pua tag nrho tsis txaus ces txiav cov sab pem me ne. Muab cov pem los ntxiv ntxiv. Yuav saib xov tooj, saib xov tooj mas thiaj li kam.